Depan kita ni nampak lorong kah? Nanti penduduk Taif dia akan buat barisan, tuan-tuan, di sebelah kiri sebelah kanan. Ya, dia membuat barisan sebelah kiri sebelah kanan ni. Nanti Nabi lewat tengah-tengah. Saat itu juga mereka akan baling Nabi dengan tolang onta, dengan kayu, dengan batu. Sehingga saat itu tuan-puan, Nabi Muhammad SAW pun terluka, di mana tumit beliau berdarah, di mana saat itu Nabi pun tak bagi tumit darah beliau mengalir ke tanah. Nabi tahan darah tersebut, tuan-puan. Ya. Dan di mana saat itu anak angkat beliau bernama Zaid bin Harisah pun melindungi baginda Rasulullah dengan apa? Dengan badan beliau. Sehingga anak angkat Nabi pun terluka di dahinya. Terluka di dahinya, tuan-puan. Jadi Nabi dengan Zaid bin Harisah ni sudah terluka parah, tuan-puan, saat itu. Kemudian selepas Nabi dibaling, tuan-puan, Nabi pun datang ke tempat Masjid Qub tadi tu. Nabi duduk di bawah batu, tuan-puan. Nabi duduk di atas batu. Di mana saat itu Nabi pun berehat di atas batu tersebut. Nabi pun bertopah dengan siku beliau. Nabi bersandar dengan siku beliau, tuan-puan, sehingga batu yang tempat Nabi bertopah tu dia masuk dalam tangan Nabi, siku Nabi masuk ke dalam, sehingga nampaklah bekas daripada siku baginda Rasulullah di atas batu tersebut. Namanya Masjid Qub, yang sekarang dibangun namanya Masjid Qub, Masjid Siku. Karena ada bekas tapak siku baginda Rasulullah SAW di atas batu tersebut. Akan tetapi sekarang batu tersebut tidak ada lagi. Sudah tak tahu pergi ke mana batu tu. Sudah dipindahkan dekat mana tak tahu lagi. Sisa hanya masjidnya saja. Di mana saat itu, tuan-puan, ketika Nabi sedang berada di atas batu ni, Nabi mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Nabi, tuan-puan? Ilaika ashku du'fa quwwati wa qillah hillati wa hawani bainan nas. Ya Allah, kata Nabi, di mana kepada engkau lah saya mengadu ketidakberdayaanku, kelemahanku, kata Nabi, wa qillah hillati, dan ketidakberdayaanku, wa hawani bainan nas, dan hinanya saya di antara manusia, kata baginda Rasulullah SAW saat itu. Di mana, tuan-puan, Allah SWT yang mendengar Nabi berkata macam tu, saat itu juga Allah perintahkan malaikat Jibril untuk turun datang kepada Nabi. Malaikat Jibril pun turun datang kepada Nabi, di mana malaikat Jibril pun membawa malaikat penjaga bukit. Apa kata malaikat Jibril? Wahai Muhammad, tunjukkan kepadaku bukit mana yang terbesar yang ada dekat kota Taif ni, yang terbesar yang ada dekat kota Mekah ni, tunjukkan kepada saya. Saya akan perintahkan malaikat penjaga bukit ni untuk mengangkat bukit tersebut dan akan menimpahnya kepada penduduk Taif ni sehingga mereka rata dengan tanah. Apa jawapan Nabi, tuan-puan, selepas beliau ditawarkan untuk menghancurkan kota Taif ni? Apa jawapan Nabi, tuan-puan? Asallah ayyukhrija min asladihim man ya'budallah wa la yusyrika bihi syai'an. Apa jawapan Nabi, tuan-puan? Saya berharap, saya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengeluarkan daripada tulang rusuk mereka, agar Allah mengeluarkan daripada anak cucu mereka nanti yang menyembah Allah dan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Itu doa Nabi, tuan-puan, kepada penduduk Taif ni. Bukannya Nabi membalas mereka dengan kejahatan, akan tetapi Nabi mendoakan mereka meskipun saat ini datuk-datuk mereka tak beriman kepada Nabi, akan tetapi Nabi berharap anak cucu mereka beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, tuan-puan, itu doa Nabi kepada penduduk Taif saat itu. Dan juga saat itu Nabi pun berdoa kepada mereka, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikanlah petunjuk, berikanlah hidayah kepada umatku, kata Nabi, sesungguhnya mereka tak mengetahui, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, tuan-puan, doa Nabi Muhammad SAW terbukti di mana saat ini penduduk Taif penduduknya sudah 100% beragama Islam. Itu berkah doa siapa, tuan-puan? Berkah doa daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saat itu beliau ditawarkan oleh malaikat Jibril untuk menghancurkan kota Taif ni, akan tetapi beliau mendoakan kebaikan untuk penduduk Taif ni, tuan-puan.
Ya. Kemudian selepas Nabi berehat di atas batu tersebut, Nabi pun melanjutkan perjalanan beliau, ya. Kemudian beliau pun tiba di sebuah kebun. Ya, Nabi tiba di kebun anggur tuan-puan, milik daripada Rabi'ah. Ya, kebun anggur ni, ya, milik daripada penduduk Taif yang bernama Rabi'ah. Ya, di mana Rabi'ah ni memiliki dua putra yang bernama Syaibah dan Atabah. Di mana saat itu Atabah dan Syaibah ni dia memiliki tukang kebun yang bernama Adas. Ya, di mana saat itu, ya, Atabah dan Syaibah mengetahui Nabi sedang duduk di kebunnya. Saat itu Atabah dan Syaibah pun memerintahkan Adas untuk membawa satu tangkai anggur, ya, dan memberikannya kepada baginda Rasulullah SAW. Di mana saat itu tuan-puan, ya, Adas pun datang kepada Nabi dengan membawa satu tangkai anggur. Adas pun memberikannya kepada Nabi. Saat itu ketika Nabi nak memakan anggur tersebut, Nabi pun mengucapkan kalimat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Adas mendengar Nabi mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, Adas pun terkejut. Adas berkata kepada Nabi, dari mana engkau datang? Nabi menjawab, saya datang dari Mekah, kata Nabi. Kemudian saat itu Adas pun berkata, saya belum pernah mendengar kalimat tersebut, kata Adas. Ya, di mana saat itu juga Nabi Muhammad